Niin, missä on pakun sulla? Mä en tiedä, vaan pikemmän tutkun, missä siinä on. Tere, joutu. Tervist. Mä itse saa. Kuule, te jopa Saaninko sõitsitte või? Ei ole veel sõitnud. Enne kui ma supi võtan. No nägid ise, et ma supi... Oi, kui... Millal see valmis saab? No valmis on juba ammu. On juba ootab, valmis. Ootab. Ja palju see maksab? Koos lihaga on 6. Kuulete? Ise tegid või? See on ühe naisterahva tehtud. Aha. Ja saas lõkka minu tehtud. Naisterahva. Jah. Okei. Näge. Tahad? Ei taha. Tüdruk, ütle mul, kus sa nad sai. Väike film. No väga tubli. Vaata, pimedas ei näe filmi, te peab valgust panema. Õige, väga tubli. Aga sul on tädi Anu ja tädi Airi ja sul on Jüri. Ja me ei tea, mis nüüd saama hakkab, aga see on... Me tahame sulle laulda. Sinu